Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan atonet at taga Ilocos Sur, ngam iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti family and relatives ko dita San Mariano, Isabela, kan anak ko ani Daniel Galasinaw from Rodalin Ampa, ti Qatar. Shout out kada Arlene Palentino, Bernardita Equipado, Jasmine Rivera, kan JV Taod. Ni Nanay Rosa from Born June, ti Tawi-Tawi. Happy birthday kani tatay ko ani Leo Divico Bukuan, dita Barangay Mansibang, Nagilian, Isabela, from Imelda Velasquez. Lakay ko ani Ray Jose, anak ko ada Jo Marie kan John Ray Jose, from Josephine Jose ti Subol, Asingan, Pangasinan. Ngasaw kan Lungod family ti Tabok City, Kalinga. Kabsat ko ani Jocelyn Labugan ti Hong Kong. Kastamat ti Labugan family ti Murong Bagabag, Nueva Vizcaya, from Chona Labugin ti Malaysia. Happy retirement kan ni Titak Ami Jordan ti California, from Van Muega. Happy birthday kan ni Comarec Pamela Batallones Menor dito'y Hong Kong, from Corazon, Balaan. Shout out kada ani Raimundo, Jinky Michael Kandali, Labrador. Shout out kadagiti uncle ko ada Marianing Ganier ti Nevada, USA, Uncle Hostino Ganier dita Hawaii, kan kabsat ko ani Eddie Ganier Santos dita Colorado, USA. Kan happy birthday Shane Ira Santos Arweta dita San Juan, Quirino, Isabela,
from Gina Santos, ti Kingdom of Saudi Arabia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Tonet. Dear Manang Emmy, kidawak man at Tonet latta kuman ti iyawag mo kanyak. Taga Ilocos Surak manang ngam adak ita ditoy Canada, tasipod pay arapaap kon ti umay ditoy. Dayto YouTube channel yumanang ti maysa kadagiti pagliwliwaan mi ditoy. Tamalaksid a maliwliwa kami kadagiti padak a Pilipino a kakadwak ditoy, makaagsaw kami pa iti adal kadagiti ipat patangatang yo a pakasaritaan. Diyak maibagamanang no pakapidutan iti adal dayto inak isalaysay kada kayo. Ngem talaga akayat kumat a maipatangatang ti pakasaritaak, tapakabangaran ti riknak, no maibinglay kumat ti pakasaritaak, nga adda pakainaigan na iti trahedya, ken nagpaiduma nga ayat. Nay, Tonet anak, apay akas na tilagam. Nakamisot kamay. Masurunak namin tatang. Ay na, mabwisit ka talaga. Na, asino ti kabwisit mo? Ni Brian? Asino kumapay ngay tatang, awanan ti sabali. Mabwisitak iti dayja lalaki. Hala, apa yan? Anyat inaramid ka ni Brian? Kat numayat mo ti saritaan nyo itay sinarungkaran na ka. Apay nga akabwisit mo ako nam. Binastos na ka kaday. Ibagam ano binastos na ka taura mismo inaksungatan. Ay jak kabutang da dya Brian nga oray pay pulays. Jak lakit di itulo ka bastosan na ka. Anya tinaramid ka ni Brian. Awan tatang, di kay man mo tagbalin nga OA. Nay, awan magayam. Katapay nga ron nga kasurun mo no awan magayam ti madi nga ay naramid na ka. Apay akabuhisit mo ako nam. Kasanumat nga min tatang. Dandani talo nga oras ti kaadana ditoy anak isarsarita kanyak. Ngam kumkumpurme mo't abanag ti pagsarsaritaan mi. Awan mo't apulos ti dakamatan na maipapan itipod no arantana mang sarsarong karkanyak. Dahil dati pa kasurunam. Wun tatang, di mo't lagpod no kayat nak wano saan. Ay oo na yan. Kung naklakit din noon niya ti inaramid ni Brian kan ka. Gayam, kasuron mo laan, ta saan pa nagpudnaw. Anya ka mo tonight? In ka man lamaturugan tanay, rabi ayn. Manglawlawan ka mga ubay. Alan, in ka maturugan. Nanang, ni Manang Tonet? Simrakan iti trabaho na anak, apay ka di. Ay, kunak no awan trabaho na ita? Ada, nenet. Lunes nga aging ka iti Sabado ti trabaho ni Manang mo at Tonet. Saan akaskan ka, Lunes nga aging ka ti Biyernes laang ti serak mo iti pagadalan. Apay nga minaya. Agpatulong ako mananang. Maipapan iti. Iti assignment ko. Apay, di mo kabailan nga aramidan aya anak ko. Kabaulak nanang. Ba't lagayam? Aramidam lata na. Di mo nga unji kabsat mo. Sigurado anabanog dayjay intun sumangpat. Nanang? Ala nenet, si kanti mga ramid iti assignment mo. Numalpas mo, ipakitam kanyak. Takitaak no husto, wano saan ti naramid mo. Ay na, babaita. Talaga mo't
Kaya rigam ti anak ti politiko sika. Wano saan nalata ka personalidad. Ha? Ni, anya ka di manan day nga ibagbagam, Andre. Dayji man Ha? Sino ti tudtudong babaan iti sungom? Ay nababaita. Amom, napindas ka. Nasirip ka. Ngam nagkapoy ti pick up mo, girl. Apay ngamin aya. Anya ngamin ti kayat mo asawan iti naibagam. Tada pa'y patirad-tirad day tasubil mo nga agpakanigid. Slow ka talaga. Manipod dito ayan ta. Adda iti kanigid apaset ti mangsukon kan ka. Naka-uniforme pay. Dayji man Ha? Ala, ni Brian mo't na jay. Pinayapayan na kun. Anya. Maawatam itan ti kahit kasawam. Ni Brian gayam ti bagbagam, Andre. Apayan ako na makayarigak ti anak ti politiko. Wano nalata ka personalidad. Dayta ti jak maawatan. Ay natunet. No saan ka lagayam? Amang nga isagunot kan. Tabarang no madayik ta panunot mo kat pumaspas ti pick up mo. Ha? Naibagak dayta. Gaputa ka na yun anak ka uniforme ni Brian namang sukon kan ka. Kaya rigan na ti kanay na mga escort kang katunggal agawid ka. Kasta ti kahit ko asawan. Slow! Anyamutan, agunin dagiti kuryat. Nga maawan man la ti paripirip mat ni Brian, no anya talaga ti panggap na iti kanayon nga isa sa rungkar, kan panang sukso kung nakanyak iti trabaho. Tonet, okay ka kadilaan? Ha? Uwan. Okay aklang, Brian. Si Kangay, okay ka kadilaan? Mga no masikuran kan. Tamanipod sinukon na kiti trabaho. Aging nga datan diti balay, kumporme mo tibagpagam. Pasaray mapauli magkapay nukwa. Di mo ayamadlaw nga agunin dagiti kuryat. Kaya tasawan day ta, nasipngatan kan dito'y balay mi. Ha? Mga no, da napatag nga ibagam, Brian. Ibagamon, tapno. Pasensya kan, Tonet. Nasipngat-mat gayam nga agpayson. Alang arudan, agpakada akong tani. Nakababainan. Ay, awan manan. Tukmam talaga. Ni Brian ti kapingatan nga agdatdaton kanyak manang Emmy. May sa pulis, nasingpet, nataer, manang ipatag. No labsan ti agsarita, adda aminan kan kwa na asapsapulan ti babae, iti may sa alalaki. No sa anak amariro, kagudwat tawanan asarsarungkaran kan suksukunan nak ni Brian iti trabaho. Ngam itilas uday ta panawan, awan apulos ti dakdakamatan na maipapaan itirik na kanyak, banag apakasurunak unay. No daduma, mapanunot ko pa yan asya kon amismo ti mangdamag ken kuana, no anya ti talaga apanggap na kanyak. Ngam mauna akmet ti agbain no kwa. Aging gaanadanon ti bulan ti Pebrero, taon 2010, manang Emmy.
Intuludan ni nanang mo di pagadalan Maladaw nga minan no orayin nakapayla ang anak ko. Kasta aya? Uy, darasumkit di tagkunay tamangan no si kamot ti maladaw iti trabaho. Anyat oras nay. Kurang lakin si minutos 8:00 iti bigat. Di kayagda nagtatang ta sa anak amaladaw. Kasano kumaasaan ngay? Mabayag ta agora iti tricycle dito ayan tayo tonight. Sigurado alamutan na ti oras mao. Sa anak mo't tricycle tatang. Agkotseak. Anya? Ay, agraraman kamot anak ko. Kasano nga agkotse kakatawan mo't kotse tayo? Di ka mo nagtagtagay na pa nakareay. Hala ni tatang, sa anak nga agtagtagainap. Kang runaan na, sa anak nga agraraman. Talaga nga agkotseak. Kasano ko mga agkotse kakatawan mo't kotse? Nangagyo dayjay tatang. Busina ti kotse dayjay, saan ka di? Anak. Asino dayjay? Asino pa'y kumangay? Ni Brian dayjay tatang. Ingkari na nga itulod na kita iti trabaho. Iso sa anak amala daw, ta sa anak nga aguray iti tricycle. Babaita, siguro adan plano yu iti nobyo para iti umadanin nga aldaw dagiti puso. Anya? Ay. Ala! Apa nagsinay kay tinaunag babaita? Kasano ko mga agplano katawan mo't nobyok? Kasano nga awan? Adamat ni Sir Police, ni Brian. Ay na Andre, saan ko anobyo ni Brian? What? Aguray ka man? Kanayon kayong agkuyog? Saan mo anobyo? Kasano dayta? Talaga saan Andre? Ngamin, agpapanita, saan pa yan nagpudpud no kanyak ni Brian? Oh my gulay! Ala! Katno amin kami akatrabahuam, apalanda ka. Tataan mo mi amin, katagayan ayat kayon ka ni Sir Police. Siyak ti patsyam Andre, talaga saan pa'y? Awan pa'y tiimpudpud no kanyak ni Brian. Ay, kunak man. Ay na, unofficially yours nga rod ni Sir Police no kasta. Anya manon nga unofficially yours nga ibagbagam? Da kayo. Ngam, saan na da kayo? Ha? Anya't ibagbagam, Andre? Di ka maawatan. Ay na, talaga narigat nga awatan, babaita. Narigat nga awatan da sitwasyon nyo ka ni Sir Police. Tonet, dandanin aldaw dagiti puso. Adan to ka din napatag apag namiti daytang aldaw? Amangan numapan kami tumakimi sa kadatatang. Naera namin a Domingo ti February 14. Daytan to ka di lang ti pagnam? Amangan nagpasyar kami kani nenet nga ading ko. Nabayagmot nga minan adikam nakapaspasyar. Tamakumi ko makiti trabaho. Mabalin ka di asarungkaran kanto, Tonet. Adalatakan ka, Brian. Saan ka alapdan? Agyaman ak, Tonet. Kung naklakit din no mapayak itigid dawag kan ka sumarungkarak kinton aldaw dagiti puso. Sabay ko matagpod no kanto matan. Aday bagbagam, Tonet? Ha? Ay, awan. Awan, Brian. Alaki din. Mangantan, tani. Lumamiisan dagiti in order ta makan dito restaurant. Mangantan.
Happy Valentine's, Tonet. Sabong para kan ka. Uy, si kamot gayam, Brian. Nagbabanglon dagiti asabong. Happy Valentine's, Matt. Ala, umunod ka. Agyaman nag. Agtugaw ka, Brian. Agyaman nag. Pasensya ka no, saan na ka nakaumayan na sapsapa, Tonet, ha? Inlepas ko pa yung amin ti Jutik. Nag-duty ka gayam. Naimbag man ta saan ka naka-uniforme asim marungkar? Nakababain mata. Isa nagawid ak pa nagsukat itay sakbay ngay mayak. So ada ito nasip nga tana kon. Naimbag nga rota, pinastrek nakpay. Naipakuunam nga mina na sumarungkar ka ita, Brian. Imanugot akmat. Iso nga inuray ka, oray no nasip ngatan. Pasensya kan, Tonet. Tonet. Apay, Brian? I love you. Ha? Anya jay kunam, Brian? Kunak. Ayatan ka, Tonet. Unay-unay. Hay, kamaudyanan na. Nagpudno kamatlaangan, Brian. Ha? Amom ka di anabayagan nga urayak dayta? Kunak nga rod na awanan ti panggap mo nga agpudno. Pasensya ka lako man, Tonet. Mababain na kamin. Italaan na gayatak. Sipod pa'y. Ayatan kan. Unay-unay. I love you too, Brian. Ha? Agpay so, Tonet? Wen, Brian. Nabayag mo nga darik nakan ka. Ngam inuray ko anagpudno ka. Katagyaman taka maudyanan na. Nayabkas mo matlaangan tiriknam. May kasangapulo ket upat nga aldaw ti Pebrero, taon 2010 manang Emmy, aldaw dagiti puso idi impudno ni Brian tiriknana para kanyak. Ket jakmet ta nagpanginapay, ta itilasod ti makatawan apa nagkuykuyog mi, makunak anaam-amukon iti husto ni Brian. Napalaos ti ragsak mi nga agpadpada, idi naaddaan kamin iti relasyon. Ket kada lumabas nga aldaw, napnuan iti maris ken nagpaydu mga ayat ti biagmi nga agpadpada. Awan ti makuna dagiti dadakkel ko kan ni Brian, ultimo ni Nenet nga ading ko, kabaddo ngalan na. Kasta akmet iti pamilya ni Brian manang, mariknak akayat dakmet para kenkwana. Iti panaglabas ti aldaw, nakarkaron nga immadalem ti riknami para iti tunggal maysa. Nang rugi kamin anang bukal iti arapaap ti agbalin a pamilyami. Ket ininot metten anaduktalak, no kasano kapaggad ti trabaho na, kaspan nakabagi ti linteg. Jacqueline, pagharap nga daka dito'y balay, Tonet. Kan apay madandanagan ka? Kasano adya kagdanag? Kat nangag ko iti damag ti nakaipasungal ngalan nyo kadag iti kakaduam. Ha?
Brian, napagad ti trabahom. Madanaganak. Anya kalakit din aya. Para napainkwentro kami laeng. Awan day jay. Anya nga awan. Limaban dagiti kinamat siya managdakdakas. Adapay nga rod pimusay kadakwada saan ka di? Tonet, inaramid mi lang ti trabaho mi kaspan nakabagi ti lintag. Amang salwa di ti linak kan kapya. Iso nga awan nga rod ti rumbang nga pagdanagam. Basta, napagad ti trabahong Brian. Madanaganak. Agbiro kalangan iti sa bali at trabahom. Anya? Ni, saan nakaskari na day tatonet? Kan may sa, awan mo ti dakas sa napasamak kanyak. No ita, kasano no maisagmak ka iti sumaruno ang mapainkwentro kayo? Saan nga minakompormila ti pampanunutom Saan na mapasamak day tatonet? Agtaliktay ti namarswa. Di naklakit di baybayan. Iso di ka nagdanag, Gwen? Diyak malapdan ti bagik nga agdanag. Kalpasan ti napasamak, Brian. Saan asinsinan ti nakaipasungal ngalan nyo? Enkwentro dayjay. Adapay pimusay. Ala. Huston. Katapno mapunas ti panagdanag mo. Agbakasyon ta. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kalpasan nga min ti nakaipasungal ngalan mi. Naikan kami kadagiti kakadwak iti makalawa sa bakasyon. Kaya't ko nga ilatang ti bakasyon ko, asikat ti kadwak. O anya, magustuhan ka dito yung lugar nga ayan ta ita? Magustuak, Brian. Manipod dito cottage nga ayan ta. Mangagtiuni dagiti agkikinamat adaluyon nga agturong iti kadaratan. Nagmayat nga rutipan na kairan na ranana, Tonet. Bulan ti Pebrero itan. Sumagmamanulong aldawan. Sumangbayan ti aldaw dagiti puso. Ti aldaw apanangaklon mo iti panagayat ko. Ha? Ni, wan ngagpaisan niya. At 7 ti mabilang itan iti bulan ti Pebrero. Apag isunto no malpas ti bakasyon mo, aldaw ton dagiti puso. May katlo atawanan ti panangaklon ko kan ka, Brian. Isang oras na nagmayat ti panakairan na ranana. Apag isa may katlo atawanan ti panangaklon mo kanyak, naagawid ta. Kat itapay laeng. Kaya't ko kumakid dawon kan ka ano mabalin. Into no may atawan, agkalay sa tamatan. Ha? Agpaiso, Brian? Wan Tonet. Kat ikarik. Agikatak to niti serbisyo, tapno di ka nagdandanag. Agpaiso, Brian? Wen. Ada nga min awis ti kasinsin ko nga da iti Canada. Agabrodak langan. Anya? Di ka agin na dayutan ton? Sana bale. Tapaman na makaseta laki jay. Mabalin kan tong alaen. Kantag balin ni anak ta. Kastamot tan dagiti dadakkel ko. Kan uray dagiti dadakkel mo. Anya? Tay tatagpay su Tonet. Isa kayat ko amang ngagankan ka ita. Umanugot ka kadi ngagkalay satan inton sumaruno atawan? Wan, Brian. Awan apulos ti panagkadkad ko. Makikalay sa akin ka. Aldaw itadagiti puso. Apag isumot ti may katlo atawan nga anibersaryo, ti panangaklon ko ken ka, Brian. Wan nga rod. Kat kasi tinapagtulagan ta. Iranatamot lang iti aldaw dagiti puso ti panagkalay sa ta inton sumaruno atawan. Nagmayatan niya. Pasig nga aldaw dagiti puso ti nakalalagip nga aldaw iti ayan-ayat ta. Wan Kat nakarkaron nga agbalin nga espesyal ti aldaw dagiti puso para kadata, Tonet. Wan nga rod. Katamom, nakaragragsakak unay, Brian. Awan umasping iti kinaragsak ko. Kastaak mo't lang, Tonet.
Ay, ayatan ka unay. Oo, ala Brian, agman maneho ka. Apay nga umagag ka. Sana bali, tanawaya mo tikal. Brian! Tunay, anak, nakaringkan. Ay nagyaman iti Diyos. Sigurado ang maragsakan mo't ni nanang mo numaamuan na nakapuot kan, anak. Sa dinoti, ayan ko tatang. Anak, ada ka pa ilaang dito'y ospital. 2 alawas nga awan puot mo. Ni Brian? Ayan ni Brian, tatang. Tunet, anak ko, agkalma ka. Di nasayaat, agpapigsa ka pa nga umuna. Di mo kumapay pa. Kabala ko ni Brian. Sa dinoti ayan ni Brian. Anak ko. Tatang, pang-aasiyo. Ibagayo kanyak. Ayan ni Brian. Ladingitag, anak ko. Awanan ni Brian. Anya, sana po doon ita. Di kay ko mamangrabak, tatang. Sana po doon ita. Anak ko, agkalma ka kuma. Pang-asim. Makapadakas kan katikas tangar aramitan. Kaya magrab-rabak kayo lang. Saan na tayo ni Brian? Saan? Ngamday tataag paiso tunet. Ni Brian tinapakaruan iti pan naka-aksidente iyo. Yes ka. Kung nadagiti nangarayat ka na kayo, nakaarakop kan ni Brian edi sinangkutan na kayo. Prinotektaran na katikaayan ayat mo tunet. Katgapo iti dahita. Ison ko napakaruan. Inanalhasa tinapagteng na anak ko. Ito eh. Kaya't ko makita tibangkay ni Brian, tata. Anak, kinunakmatan ka. 2 alawas nga awan puot mo. Naitabunan ni Brian. Anya, Diyos ko. Ano ba sa magtikas?
Nagsaam man ang Emmy. Aldaw dagiti puso, idi inaklon ko ti panagayat day di Brian. Ngam apag isumat lang aldaw dagiti puso, idi pimusay ti ayayatek. Aklunak akayat kumat idin ti matay. Ngam sandak abinaybayan dagiti dadakkel ko. Kastamatan dagiti dadakkel day di Brian. Kaslaawanan ti serbi kanyak ti amin idi. Ngam gapo kadagiti pamagbaga kan panangaywan kanyak dagiti mangipatpatag kanyak. Ininot anawak ni tanti isip ko ket di tanga inrugik ti mga barwanan babaan iti panang tunoy ko kadagiti arapaap abinokal mi adwa iti day di Brian. Day tamat laang ti makagapo no apay nga ingkagumaak ti makadanon dito'y Canada manang. Taday ta tinaudi nga arapaap abinokal mi iti day di Brian sakbay apimusay. Aklunak nga aging gaita ket addapay laang ti saem ana italimeng dito'y barukong ko nga uray 10 ket 4 atawenan ti napalabas. Ngem maipanakkel ko nga ibaga awanen ti planok nga agayat iti sabali. Tadaytoy puso ket naitani para laeng iti daydi kaayan ayat ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Tonet. Tonet, pagayam ko, umunay ti amin, makipagriknaakan ka. Saan analaka ti naglabasam, iso asaan ka mababalaw iti kunam, adikan agayat iti sabali. Raamak day taapangadeng mo, taamok, ti puso anapudno nga agayat, uray pay nga tanapalalo ti ididikar ti sulisog, agtalinaed anapudno para iti ayayatan na. Ulitek ti makipagladingit kan ka. Ket sakbay na, uray pay no kasta tinagdalanam, alaan milata day ti agundaway amang kablaaw kada kayo. Kastamutan iti amin adumdumngag, iti naragsak nga aldaw dagiti puso. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo late